Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pasar Wadai Ramadan 1440 Hijriah milik Pemko Banjarmasin secara resmi dibuka dengan tabuhan gendang dari Wali Kota Banjarmasin nang menandai dibukanya sebanyak 258 stand kuliner, terdiri dari 158 lapak pasar wadai wan 108 dari pedagang kaki lima di lapangan samping Taman Kamboja, Banjarmasin. Buah mantega, buah rambutan, buah durian. Hari ini puasa pertama, sudahkah pian batimbang badan? Tapai lakatan diulah bingka, buah rambai makanan bekantan. Pasar wadai Ramadan sudah dibuka, silahkan pian batukar gasan pambukaan. Pasar Wadai Ramadan 1440 Hijriah nang merupakan agenda pariwisata keenam milik Pemko Banjarmasin secara resmi dibuka di lapangan samping Taman Kamboja Banjarmasin kamarian Senin 6 Mei 2019. Tabuhan gendang Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah didampingi Forkopimda Banjarmasin menandai dibukanya sebanyak 258 stand kuliner terdiri dari 158 lapak pasar wadai wan 108 dari pedagang kaki lima. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, bubuhan pedagang nang memeriahkan event tahun ini kada hanya dari Banjarmasin, tapi jua ada nang datang dari luar kota. Pelaksanaan kegiatan Pasar Wadai Ramadan tahun ini ujar Ibnu Sina dilaksanakan di kawasan berbeda, yaitu di lapangan samping RTH Kamboja Banjarmasin, supaya destinasi wisata air mancur menari nang ada di kawasan Taman Kamboja Banjarmasin ini lebih dikenal warga. Politisi PKS ini pun berharap kegiatan Pasar Wadai ini nang menjual berbagai makanan khas Banjar nang diagendakan selawas 26 hari ini berjalan lancar wan bisa menggeliatkan perekonomian kota Seribu Sungai. Selain itu bisa menghidupkan bubuhan wirausaha baru binaan Pemko Banjarmasin. Setiap tahun. Mudah-mudahan dengan adanya kegiatan ini, kaum muslimin yang ingin berbuka puasa tidak usah lagi mencari tempat yang jauh-jauh untuk mencari pembukaan atau sekedar kue, wadai. Termasuk yang kedua adalah dalam rangka kita untuk meningkatkan geliat ekonomi Banjarmasin dengan produksi kue-kue dan wadai-wadai khas Banjar. Kurang lebih ada 41 macam wadai Banjar, termasuk juga sesuai dengan perwali yang sudah diterbitkan tahun 2018 yang lalu, wadai Banjar itu ada tiga yang khas, yaitu pertama masubah asli Sungai Jingah, kemudian yang kedua adalah kararaban, dan yang ketiga adalah ipau. Kemudian makanan atau kuliner khasnya adalah soto Banjar dan nasi astagor. Ini kita sosialisasikan, mudah-mudahan juga semakin banyak peminatnya dan mudah-mudahan semakin meningkatkan geliat ekonomi Kota Banjarmasin, termasuk kunjungan wisatawan. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Arufah Arif menyambut baik adanya kegiatan Pasar Wadai nang mengangkat budaya Banjar ini. Politisi P3 ini pun berharap Pasar Wadai nang digelar saban tahun di bulan Ramadan ini bisa menambah jumlah wisatawan nang hadir di Banjarmasin. Ini tentunya lebih bagus dari di apa, di balai kota yang kemarin. Tapi mudah-mudahan masyarakat tetap apa, ramai mengikuti pasar wadai ini setiap hari, sehingga pasar wadai kita ini menjadi tempat wisata yang menjanjikan, apa, membuat ekonomi masyarakat Kota Banjarmasin lebih maju lagi. Pak, kalau dulu pasar wadai ini kan lebih tradisional, Pak. Ini kan sudah modern, ya, Bapak? Ya, memang mengikuti zaman barangkali. Jadi zamannya sudah modern mungkin, tapi masih banyak wadai-wadai yang 41 macam khas, ciri khas Kota Banjarmasin. Lihat masih banyak. Sementara itu, Kiki wan Irma, mahasiswi asal Kalimantan Tengah, mengaku sangat senang dengan adanya pasar wadai ini lantaran memudahkan buat mencari menu berbuka puasa. Untuk anak-anak kos kan biasanya males masak lah, inilah banyak tugas, jadi pelariannya ke sini gitu. Jadi kan banyak makanan, jadi nggak pusing milih yang mana. Pilihan, banyak pilihan, banyak varian. Ya, akhirnya bisa merasakan wadai Banjar itu ya. Iya, kan jarang-jarang kan di Kalimantan Tengah kan mungkin nggak ada, di sini ada gitu, kayak ipau. Kan itu di Muara Tembok nggak ada, jadi di sini ada. Kegiatan pembukaan Pasar Wadai ini jua dihadiri Ketua DPRD Banjarmasin Ananda, bubuhan Kepala SKPD wan Ketua TP PKK Banjarmasin Siti Wasilah, wan Wakil Ketua TP PKK Banjarmasin Siti Fatimah.